Limpieza con la fogata azul del amado Miguel. Debemos sentarnos con la espalda recta y nos conectamos con nuestra respiración. Cerramos nuestros ojos. Lentamente dejamos atrás los problemas, las preocupaciones y las voces mentales. Seguimos respirando lento y profundo. Y ahora convocamos a nuestro ángel de la guarda para que nos acompañe durante este ejercicio. Sentimos su energía, invocamos y ponemos toda nuestra atención en nuestro Cristo interior. Respiramos profundamente y vamos a realizar la siguiente invocación. Acompañado por mi ángel guardián y desde mi Cristo interior, pido permiso a Dios, Padre Todopoderoso, para vincularme con el reino angelical. Yo te convoco, amado Arcángel Miguel, a mi vida, para que en una unión a las divinas fuerzas del rayo azul, limpies y liberes todos mis cuerpos. Invoco al amado Señor Sirio, a la amada Lady Miriam, al amado Maestro Moria, a los divinos ángeles guerreros que sirven el ejército de la luz, para que su divina presencia y su fuerza espiritual me liberen de energías negativas, habladurías, conspiraciones y fuerzas de la oscuridad. De esta y todas mis existencias, en el divino nombre del amado Príncipe San Miguel. Amén. Seguimos respirando lento y profundo y vamos a empezar a visualizar al divino rayo azul descender y anclarse en nuestro centro de la habitación. Desde ese rayo azul se desprenden llamas y chispas que dan forma a una gran fogata azul. Sigo conectando con esta energía de limpieza y extiendo mis manos y mis brazos hacia arriba para conectarme por completo con el divino poder del amado San Miguel. Imagino a mis brazos como si fueran dos escobillas que remueven las energías oscuras. Lentamente comienzo a bajarlos, pasando por mi cabeza, pecho, estómago, piernas y pies, barriendo todo lo negativo. Sintiéndome aliviada o aliviado, una vez más las herramientas del Arcángel Miguel 111 terminan el barrido de limpieza. Entrego desde mi corazón toda la energía al sagrado fuego azul que se encuentra en el centro del ambiente. Y repito este movimiento, este barrido desde mi cabeza a mis pies, 3 veces, siempre entregando la energía que quito de mi cuerpo a la fogata azul del amado San Miguel. Me tomo mi tiempo para hacer este barrido energético. Sigo haciendo este barrido energético. Cuando termino, sacudo mis manos hacia la tierra, hacia abajo, 3 veces, para descargar la energía de ellas. 1, 2, 3. Llevo mis manos
hacia el corazón en oración y agradezco al amado San Miguel y al divino rayo azul por esta limpieza y purificación. Gracias, gracias, gracias. Que así sea, así es. Hecho está. Amén. Lentamente volvemos a conectar con nuestra respiración, con nuestro cuerpo. Empezamos a volver y cuando lo sintamos, abrimos nuestros ojitos.